NguSimangaliso Ntoni. Ifani yam ndinguNtoni, ndihlala kwa-9 eMdantsane. Yeah, and ndiqale i-organization for abantwana aba-in need last year, seeing that abanye abantwana abanakutya, abanampahla, akho nto banayo. So ndaqonda uba mandiqale i-organization egama layo lingu-Positive Force for the Future. Or abanye abantwana bayazi akho nto banayo emakwabo and bashiyiwe ngabazali babo. So ndaqala le organization not only for my neighbors but i-community yakwa-NU9. Doing is that siqokelela abantwana kwi-community yam, sasiqale kancinci ne sibe nezi-studies, sibe khona into esiyenzayo each and every time, and then apha evekini kuyiwe ecaweni kuyodlalwa laa nto ubana bangafundi batshaye or something, kube khona into abayenzayo during elaa xesha badlala ngalo.